26 diviso 2 13 26 meno 7 19 26 per 2 52 26 più 3 29 27 diviso 3 9 27 meno 14 13 27 per 2 54 27 più 11 38 28 diviso 7 4 28 meno 13 15 28 per 2 56 28 più 7 35 30 diviso 6 5 30 meno 17 30 30 30 30 per 2 60 30 più 11 41 32 diviso 4 8 32 32 18 14 32 32 per 2 64 64 32 più 8 40 34 41 42 42 43 45 45 47 48 49 49 50 50 50 49 50 50